السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Тахана, иншааллахӀ рахьман, цхьана лазарх лаьцна ала хьовсур ду вай, АллахӀ Дала ваьшна белча кхетамца. И хӀун лазар ду? И лазар ду, и бахьана долуш Мухьаммад уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀаллакьхиларе ша дуьгуш долу. И лазар ду, и бахьана долуш Мухьаммад уммат юкъахь зина гӀаттош лазар ду иза. И бахьана долуш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, холчу хӀиттош лазар ду и. ХӀан лазар вайна юкъахь дӀадаларе дог дохуш, АллахӀ дуьхьа, цунах лаьцна хьахор ду вай. И хӀун лазар ду? Зуда ялаяр даздар. Зуда ялаяр даздар. Вайна ма хаьара зуда ялаяр Къуръано а, суннато а вайна хьанал дина мегаш дика хӀума ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь билгал дина: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا». Дала Къуръан чохь боху: аша зударий бахка бойла шайн безаш берш, шаьш реза долчарх, ийман долчарх, дикачарх. مثنى, шишша, وثلاث, кхоккха, ورباع, йиъ-йиъ, зударий бахка бойла аша шайн аьтто балахь. فإن خفتم ألا تعدلوا. Нагахь санна шаьш кхерахь, царна юкъахь нийсо ялур яц аьлла хетахь, шиъ ялийча, кхоъ ялийча, йиъ ялийча. فواحدة, цхьаъ ялайойла аша, أو ما ملكت أيمانكم, я шайн долахь болу гӀарбашца, лайшца, церах кхачо йина Ӏайла шу, хьалха заман чохь хилла-кх уьш, вай ма хаьара лайш. ذلك أدنى ألا تعولوا. Иза шуна гӀоле ду шуна, аша зулам ца дар дуьхьа, аша нахана бохам ца бар дуьхьа, шайна а зулам ца дар дуьхьа, иза шуна гӀоле ду шуна. Шайн ницкъ ца кхачахь, цхьаъ ялийна Ӏар, я шайн долахь болу лайшца кхачо яр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгал дина вайна: «يا معشر الشباب», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухарис, Муслимс дицинчу хьадисехь: «من استطاع منكم الباءة فليتزوج». Шух ницкъ кхочуш волчо зуда яло, цо зуда ялайойла. «فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج». Иза гӀоле ду шуна, бӀаьрг ларбарна а, дегӀан лаам юхатохарна а дика хӀума ду шуна и зуда ялаяр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь, Бухарис, Муслимс дицина долчу, аьлла: «تنكح المرأة لأربع». Зуда наха диъ хӀума бахьана долуш ялайо. «لمالها», цуьнан даьхни ду олий ялайо. «ولحسبها», и тайпа долуш ду, хьенехера, боххьера йоӀ ю олий ялайо. «ولجمالها», и хаза ю, тайна кеп-куц долуш ю олий ялайо. «ولدينها», и дин долуш, динехь ю олий ялайо. Цул тӀаьхьа хӀун боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فاظفر بذات الدين تربت يداك». Дин дерг харжийла аша, дахар ирсе хир ду шу. Дин дерг ца харжахь, дахар ирсе хир дац шу. Хаза ярий, боххье ярий, ехаш ярий аьлла, ялайо-кх, дин дерг ца ялош. ТӀаккха вай дахар сингаттамехь хир ду, ирсе хир дац вай. Делахь а, тахана вайна юкъахь зуда ялаяр чӀогӀа дазлуш ду вайна юкъахь. Дазлуш ду аьлча нийса хир дац, даздеш ду. Цхьана наха дийнахь, буса къа а хьоьгуш, вайна юкъахь зуда ялаяр даздеш ду. ХӀун бахьана долуш? ХӀун бахьана долуш? Дер ду вайна юкъахь зина гӀаттийтар дуьхьа, Мухьаммад уммат дохадар дуьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, халахеташ дар дуьхьа, хӀара дин дохадар дуьхьа, хӀара дин хӀаллакдар дуьхьа, цхьа нах бу дийнахь, буса, бийшар гӀовттар доцуш, сан ваша, хьо а, со а вижина Ӏаш хиларх а, тахана цхьаболу нах къахьоьгуш бу хӀара дин дохо гӀерташ. Вайша хӀара дин дуьхьа толо, хӀо динан пайда беш къахьоьгуш вац, амма цхьаболу нах а дийнахь, буса а хӀара дин дохо гӀерташ къахьоьгуш бу. Вайна юкъахь зуда ялаяр дийно-дийно даздеш ду. Дийно-дийно даздеш ду. Хьалхо вайн зуда ялаяр вайна ма хаьара. Зуда ялочу хенахь нойцан цхьа могӀарш луш цхьа хӀумаш дара. Цхьа масех 100 туьма делча. Цул тӀаьхьа хӀинца цхьа телевизор шу йовлакх вайн, цхьа 20, 30, 40 тысяч доккхуш. ХӀинца дукха ца Ӏаш компьютер шу йовлий вайн, цхьа 100, 200 тысяч доккхуш. Цул тӀаьхьа машен догӀанаш дала дезар ду вай нойцан. Цул тӀаьхьа квартираш яла езар ю вай. Дазлуш дӀагӀур ду-кх вайна юкъахь. ТӀаккха цхьа миллион ца тоьуш, хьоле дер ду вай. ТӀаккха хала хир ду вай. Цундела хӀара даз ца далийтар дуьхьа, хӀара сингаттам, хӀара гӀайгӀа вайна юкъара дӀаяккхар дуьхьа къахьега деза вай. Тахана вай къахьега деза хӀокхунах. Тахана хьаялош йолу зуда борахчу мех ялае. ДӀайогӀуьйтуш йолу йоӀ борахчу мех ягӀийта. Ма текхаяйта чамданаш. Тахана зуда ялочу хенахь гуттаре а ахча хьашт долчу хьоле даьлла вай. Тахана Зуда маре йоьдучу хенахь, дуьххьара маре йоьдучу дийнахь цхьа чамданаш тахйой гӀо уьш. Оцу чу дуьллуш ду цара дуй баа, цхьа 300-400 эзар ахча дуьллу цара оцу чамданаш чу. Цул тӀаьхьа и ден цӀе яхана цӀа йолуш, цхьа газель йоьттина хӀумаш ян езаш ю, спиральный, ва зубочисткаша, нуй, аьшкил, хӀун динарг мел хӀума чу ютту цара, цхьа газель цхьа хӀумаш йохьу цара, ден цӀа яхана цӀа йолуш. Цул тӀаьхьа и цхьа доьзалхо вина юха цӀа йолучу хенахь, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, тӀаккха юха а дахьана, цхьа газель хӀумаш ян езаш ю цо. Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀара хӀо динехь хаза нехан санна чӀогӀа мегар доцуш хӀума ду иза. Тахана адам къен Ӏаш ду, тахана адам хала Ӏаш ду, тахана вайн дукхахболу нах миска бехаш бу. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора шайн баттахь чудогӀуш долчу алапаца шайн мижарг эца баттана хене ца бовлуш Ӏаш нах бу вай, декхарш дохуш. Цара мичара лур ду миллион? Цара мича йогӀуьйтур йоӀ дуьхьан? Миллион герга ахча делла, мича йогӀуьйтур йоӀ маре? Мичара лур ду цара? Баттахь шайна баа мижиг боцуш Ӏаш болчу наха мичара лур ду миллион? ХӀо динарг мел болчу наха я декхарш даьххий? Аллаху акбар! Аллаху акбар! ДӀаягӀийта йоӀ борахчу меха маре! Схьаялае йоӀ борахчу меха маре! Вайна юкъахь зина ца гӀаттийтар дуьхьа! Вайна юкъахь хӀара дазлой! Вайна юкъахь зуда ялар цхьа миллион дезаш. ХӀара вайна юкъахь лелаш долу хӀумаш, вай цунах цхьа Ӏадат лаьцна, вайна и цхьа чӀогӀа суннат дина, вай и юкъахь дӀахӀоттадой, цул тӀаьхьа хала хир ду-кх вайна. Цул тӀаьхьа хи санна вайна юкъахь зинаш лелар ду. Иштта кӀезиг ду вайна юкъахь зинаш. ХьастагӀа вай цхьана йиш даийтина хаттар ду. ЛадогӀалахь, хьайн са ваша. ХӀара лазар хьахдо вай, хӀокхунах вай дог лозу дела. ХӀара бахьана долуш хӀо умматан хуьлуш бала болу дела, сингаттам болу дела. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, холчу хӀиттош хӀара лазар долу дела. ХӀара вайна юкъара дӀадаларе дог дохуш, цхьаъ нисвелла, АллахӀ дуьхьа хӀо тӀехь нисваларе дог дохуш дуьйцу вай хӀара лазар. Берриге а вайга нислур бац. Цхьана вай йиш даийтина хаттар ду. ЛадогӀалахь, хӀай са ваша, хӀай са йиша. Зима йоӀ йолчух тера ду иза. Ша зина динера. Оцу зина дарца а доьзалхочух хиллера ша. Аллаху акбар! Данный момент зина дина доьзалхочух ю ша. Шен жизнехь цкъа марехь хилла яц ша. Ай, марехь хилла йоцуш, маре яхана йоцуш йоӀ ю дуьхьан. ХӀара гӀурт кегийнарг. Зина динера ша, зина дарца доьзалхочух хиллера ша. ХӀинца хӀун дийр дара те ша? Доьзалхо дӀаваккхийта те ша? Я оцу ша зина динчуьнга ги ю ша бохуш, хаттарш ду даийтина. ХӀара ду вайн дуьйцуш дерг, хӀара лазарш вайн юкъахь ца хилийтар дуьхьа, хӀара сингаттамаш, бохамаш вайн юкъахь ца хилийтар дуьхьа. Иштта кӀезиг ду вайн юкъахь, школехь, доьшучохь, массо а меттехь зинаш ду вайн юкъахь гӀоттуш. ХӀун бахьана долуш? Вай зудабераш дуьхьана, 15 шо ма кхаьчча, дӀабахийта маре, дӀабахийта, ка даккхий маре бахийта. ГӀоле дац хьуна уьш до цхьана бераш такхийна бохучул. ГӀоле дац хьуна цхьана машен чохь, кӀари чохь лоцучул зина деш. Хьан йиша дӀаяхийта маре. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора, ас ма йохуьйтур ю сан йиша маре. Урдон лой, кийла хурманаш, диконаш. Хаза а хеташ, ас сан йиша маре йохуьйтур ю-кх. Къуръанехь, суннатехь ма-дарра. Бахийтайша шайн йижарий маре. Ма текхийтайша шайн чамданаш. Газелаш йоьттина, цхьа къаьхьа де хӀумаш ма текхийтайша. Ма дайта вайн юкъахь хӀара даза. Цхьана ваша яхийта шен йиша, Къуръан-суннатехь ма боху маре яхийтийша, сан ваша, хьан йиша яхийтахьа соьга Къуръанехь-суннатехь ма-хиллара маре, ас сан йиша яхийтур ю хьуна хьоьга, Къуръанехь-суннатехь ма-хиллара мехаца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь цхьа зуда тӀееара, маре далхош: «Я РасулаллахӀ, маре яха лууш яра ша, ахьа маре юьгур яцара ша», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, таппал Ӏад Ӏаш вара. Цунна гонах охьахевшина асхьабаш бара. Цхьана хьенехас хьалагӀайтина: «Я РасулаллахӀ, и зуда ша йига мегар дарий?» элира цо. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай хьенех, цуьнан урдо яла хӀума юй хьоьгахь?» аьлла. «Я РасулаллахӀ, цхьа бедар ю сан лелош. И бедар цуьнан урдонлахь санна лело хӀума хир яц суна, Делан элча», элира цо. Цул тӀаьхьа элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ойла е, хьажахь, эчиг могӀур ма дац хьан урдон дала цуьнан». Аллаху акбар! Даши а ца боху шуна Делан элчано, дети а ца боху шуна Делан элчано, бриллиант вай ца боху шуна Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эчиг могӀур ма дуй хьажахь, хьенех, урдон дала. Бухарис дийцина хьадис ду вай хӀара. Цул тӀаьхьа элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай хьенех, Къуръан хууш вуй хьо?» аьлла. Оцу хьенехас элира: «Ву ша, хӀай Делан элча, Къуръан хууш», аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай хьенех, ша хӀара зуда хьоьга маре ло хьуна. Вай урдон юкъадуьллуш дерг, ахь хьуна Къуръан Ӏаморг а, и урдо а лоруш». Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла цигахь, 20 аят а оцу зудчунна Ӏаморг а, урдо а лаьрра, Пайхамар и маре яхийтира аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ФатӀимат Ӏелига маре мел урдо делла шариӀатана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ маре Ӏелига цхьа гӀагӀ, тӀамехь лелош йолу цара гӀагӀ, и гӀагӀ йоьхкина, цуьнах даьккхина соьмах маре яхийтина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ турпал Ӏеле. А вай тахана урдо, Делан къинхетам, цхьа нормально ду вайн юкъахь. Амма цул совнаха лелош долу хӀумаш дуй, цхьа тӀедетташ долу хӀумаш. До зуда маре йоьдучу хенахь, цӀа йогӀуш, ноьцах воьдуш лелош долу хӀумаш, уьш ша хаза нехан санна динехь даздеш хӀумаш ду вай уьш. Цул совнаха вайн юкъахь Къуръанана, суннатехь мегар доцуш цхьа хӀумаш ду вайн юкъахь даьржаш. Зуда ялийча, зуда ялийчун доттагӀой ара а бовлий, и зуда хьийзо боьлху, ойла елаш. Къонахой бу дуьхьал зуда хьийзо боьлхуш. Вай доттагӀчо хьенех зуда ялийна бах, вай тховса зуда хьийзо даха дезаш ду, дуьла олий вовшахкхетий, зуда хьийзо боьлху цхьа къонахой. Къонахой бу зуда хьийзо боьлхуш. Муха къонахой хир бу те уьш? ДӀа чу боьлхий дуьхьал, мичахь ду нускал, хьадала дела, дӀахӀотто олий. Доцахь угӀале дӀахӀоттой нускал. Хьо хӀунда деана маре? Хьо хьайн цӀахь хӀунда ца Ӏара? ХӀунда аьлла, цхьа ведар охьа а дуьллий, цхьа хӀумаш ду бах лелош. Цхьа ши ведар охьа а дуьллу бах, дуззий, чохь хи долуш. Цхьана ведарчуьра хи зима Ӏайга царна, такана Ӏайга царна, сехьа ведар чу доттуьйту бах. Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀунда аьлла, цхьа ког вай латтуьйтуш, цхьа карахь хӀумаш латтош, тӀе сигаркаш Ӏуьттуш, нускал хьийзадо бохуш, цхьа хӀумаш леладо боху. Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀай къонах! Вай кхоьллинчу Аллах Делора хӀара хӀума ахь Ӏад ца дитахь, хӀара бахьана долуш Аллах Дала чан туьйсуьйтур ма ю хьоьга. Пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен достоверный долчу хьадисехь: «Ал-муслиму ман салима муслимуна мин лисани ва яди». Бусулба стаг ву-кх, кхоччуш бусулба стаг ву-кх, шен куьйгах а, шен маттах а нахана зулам ца долуьйтуш верг. Нагахь хьан куьйгах а, хьан маттах а нахана долуш зулам дуй, хьо кхоччуш бусулба вац. Кхоччуш бусулба вац хьо. Ма хьийзаде нехан нускал, ма хьийзаде нехан зуда. Йита Ӏад, хьо хӀун дан еана маре? ЦӀахь хӀунда ца Ӏара хьо? ХӀунда аьлла динарг дай бохуш, цхьа къонахой вовшах а кхетий, цхьа пайда мелла боцу хӀума лелош, цхьа хӀумаш леладо вайн. Аллах Дала вайн юкъера дӀадогӀийла хӀорш. Аллах Дала вайн юкъера дӀадогӀийла хӀорш. ХӀорш мегар долуш хӀумаш дац шуна, хӀара дуьне бертал кхечи, вай кхоьллинчу Аллах Делора, цигахь ахь и зуда хьийзош хьан батте йолу мел арадолуш долу дош, цигахь ахь цуьнан мел деш долу халахетарш, Аллах Дала и бахьана долуш къемат дийнахь чан туьйсуьйтур ма ю вайга, сийна цӀергахь доттур ма ду вай.